kơ abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, adơi mơ̆n ƀôn sang. Hiam drơi jăn suaih pral, thŭn sa kâo thŭn mrâo truh. Abih bang tar ƀar lŏn ala, čang kơ Ơi Adai wai lăng, hiam drơi jăn suaih pral, tam dih pô lŏn ala. Đa dŏ čar anai, đa čar adih, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ta kơmĭn sem, lăng kơ ta pô, đa ayŏng adơi, đa plơi pla ta. Răm lĕ kơ ƀôn sang ta lu tơlơi tleh kơnăp mơñai, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, lĕ tơlơi pơplư, đa. Anai abih bang ta, ta ƀuh laih ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo laih. Brơi kơ ta sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Sa rơ̆t lŏn nao, ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm pơ̆ lŏn anai kah anŭn ôh. Tơdang ta bơni kơ ƀing met, đa ƀing wa, đa ayŏng adơi. Hiam drơi jăn. Čang kơ thâo ƀuh wĭt, thâo klă wĭt. Tơdang ta, ta hmâo laih. Ơi Adai brơi laih kơ ta. Tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ anai ta thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ anai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo thŭn ơi yă ta lĕ plư. Arăng plư lŏn anai, lĕ lŏn adih. Tơkŏng tơpai ngă yang, ngă lu mơta yơh. Tui anai arăng mơnơ̆ng ngă lĕ hmâo Ơi Adai. Brơi Ơi Adai brơi ta đuaĭ wĭt abih ƀơi ñu. Đuaĭ wĭt ƀơi ñu anŭn ta ngă lĕ. Brơi kơ ta lui abih bang bruă tơlơi soh yơh. Tơm tơlơi đưm đă ră hlâo, tơm tơlơi anai hil thâo hil nač ruă kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn, adơi mơ̆n ƀôn sang. Brơi ta lui jih jang. Anai tơlơi lĕ anai, thŭn sa kâo, thŭn mrâo truh, tơlơi mơthưr rĭm ala čar Thái Lan, grăp hrơi grăp mông. Čang kơ ayŏng adơi ta đĭ ai, čang kơ ayŏng adơi ta ƀuh, tơdră tơm lĕ ƀu djơ̆, ayŏng adơi ta bình luận, chia sẻ. Anŭn kah pha lu bĕ kơ ayŏng adơi anai, kơ ayŏng adơi adih. Anŭn kơ brơi kơ ta thâo ƀuh đah. Yua kơ anŭn tơlơi ta mơi dŏ kơ dưi truh mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ dưi truh mơ̆ng anai, dưi mơthưr rĭ brơi kơ ƀôn sang, thâo klă kơ lŏn ala ta pô. Lŏn, ƀiă lŏn ala Yuan đah ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ Yuan lĕ lŏn anai, ƀing ih lĕ mơ̆, ƀing mơ̆ lĕ Yuan lŏn adih. Ih, anŏ tui arăng mơ̆, ih lĕ tui mơ̆. Mơ̆ng anŭn arăng pơrai ta tơlơi gơ̆m ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆, ƀlŏr lŏn tơpơngư ta adih. Anŭn lĕ, Yuan plư ta lĕ. Brơi tơlơi đaŏ lŏn anai ñu lĕ, tơlơi đaŏ lŏn anai ta hmâo ôh. Tơlơi đaŏ anŭn, Yuan anai mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mĕ ama thŭn ơi yă ta đaŏ mơ̆ng đưm. Tơlơi đaŏ ta, tơlơi jơnum ta, ta đaŏ Ơi Adai, ƀu djơ̆ đaŏ anăp mơnuih ôh. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi đa ñu lĕ. Ƀing thâo lĕ, đa công an eo tơl sang, năm mơi tơl sang. Đa ñu kuai đĭ, ñu mơtiah đĭ. Anŭn ñu lĕ lĕ. Djơ̆ mơ̆ kơ đaŏ kơ mơnuih dih, mơ̆ kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Tơlơi, tơdah lĕ mơi djai hĭ, mơi nao kơ ƀơi nhân quyền hă, ƀơi sang xã hă, ƀơi ủy ban hă, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh hă. Mơi tơdah mơi nao wơ̆t pôi, ih ƀuh ñu tlao, ih ƀuh ñu ƀôn sang. Tơ ƀing ih thâo lĕ, yang sat ñu thua. Ñu thâo lĕ ôh. Anai brơi kơ abih bang ƀing ta, brơi thâo pơmĭn kơñen, kơñen. Kơ bruă, anŭn ta, ta hmâo tơlơi đaŏ, anŭn ta thâo, brơi ta yơh kơdŏng đĭ, ta mơtiah đĭ. Ayŏng adơi ƀôn sang tơdah ƀing ih dŏ ƀlŏr lŏn tơpơngư, ih kuai ñu, ih čŏp ñu, tơdah ih ƀu thâo anŏ đang. Ih kuai, ih čŏp, ih hmâo ayŏng adơi thâo, ih kơi rai, đa ayŏng adơi kơ thâo, anŭn kơ mă, kơ mơit yơh, lĕ anŭn kơ pơlar đĭ. Pơlar đĭ anai brơi kơ ta. Tơlơi anai yơh Yuan pơhuĭ, pơnik nak ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơ huĭ kơ tơmŏp lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơ nao pơram pơrai, phă lŏn ala kem tao čư̆ čeng kreng ta, lŏm nong mơnuih mơnam ta. Anai ngă lĕ tui hrơi Ơi Adai čang rŭ ih nua, mơ̆ng anŭn ñu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai anai ngă, ñu đôč ih lăt laih, abih dră nao laih, abih bruă ngă laih. Anai yơh ñu plư tơdang pơplai ta dih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu nao čar anai čar adih, arăng pơmŭt ñu danh sách đen, ih thâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Brơi kơ ta ƀuh, anăm lĕ plư tơlơi Yuan. Anai ƀuh đa, đa ƀing ayŏng adơi met wa, ƀă plơi lŏn tơpơngư adih. Lĕ Yuan lĕ đaŏ lŏn anai mơi brơi ih ngă mục sư, ih mĭn kơsem mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm lĕ nao tơlơi plư ôh, ih hmâo tơlơi đaŏ brơi ih thâo hluh wơ̆t. Ƀu djơ̆ ih đaŏ kơ nhà nước ôh, ƀu djơ̆ ih đaŏ kơ nhân quyền ôh, chính quyền ôh, chính quyền ôh. Ih đaŏ kơ Ơi Adai, ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo ƀuh đah. Ih thâo ƀuh klă. Ih mơnuih pô lŏn ala hơdip tơ anŭn. Hlơi nao mơ̆ ñu mrâo anai ñu anăm plư lĕ. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm plư ih, anăm pơrai ih, mă hlô mơnơ̆ng ih, mă rơmô kơbao ih. Plư abih yơh djŏp lŏn ala yơh. Mă mơdê ih ñu mă, ñu plĕ ƀă đầu tư, ñu djŏp nong ta ñu mă, ñu sĭ, ñu mă. Ih luật anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh luật ngă kơ mă tơlơi. Anai ngă lĕ. Ñu mă hma kơ sĭ hĭ 200 triệu lĕ kơ nao. Tơ mă hma anŭn anai sĭ kơ wang ñu sĭ. Sĭ wĭt tơ tơ̆n Yuan ñu 400 triệu tơ. Ih ƀuh ih ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi ngă anŭn, tơlơi Yuan anăm plư lu, tơlơi ih lăng Yuan ngă. Ih ngă pơm tơi, ngă djŏp nong ta ñu pơhă yă ih ƀuh yơh. Tơ hrơi adih, ih čang ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih đuaĭ wĭt ƀiă abih. Ih anăm čê ôh Yuan. Brơi ƀơ̆ng ngă hma mơdê ih yơh. Ih khăp kơ ayŏng adơi ih yơh. Ih lăng ană plơi pla ih yơh. Ih tơ ih hmâo tơlơi đaŏ, ih iâu laĭ Ơi Adai ih yơh. Ih ngă tui hơdră yơh. Ih khăp kơ ană met wa ayŏng adơi dŭm dar eo gah yơh. Ih đăm hmư̆ ôh Yuan, Yuan ñu mơ̆ng gơl ngiao ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng miền Bắc tih. Ñu lĕ Yuan lĕ tuyên truyền, ih lĕ tuyên truyền tơm mơ̆. Yuan lĕ khủng bố, ih khủng bố tơm mơ̆. Ih khủng bố ƀơi lŏn ala ñu tih. Ih nao dăp dram gơnam ñu tih. Ñu nao ƀơi lŏn ala tih ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu khủng bố, ñu kơ xâm lược, xâm lăng lŏn ala, lŏn mai yŭ ta. Pơrai ƀing met wa ayŏng adơi ta djŏp anih anŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, anai Yuan mơ̆. Anai Yuan ngă. Ih ƀuh, hlơi kơ xâm lược, kơ xâm lăng. Hlơi khủng bố. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pô hlơi khủng bố. Yơh Yuan ñu lĕ mơ̆. Không có lửa làm sao có khói. Ih ƀuh, tơmŏ ôi anai tơmŏ sat. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ Yuan anai ta rŭng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah tơmŏ Yuan. Tơdah kơnơ̆ng ih thâo ƀuh đuaĭ hiư̆m ayŏng adơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tui yơh kâo wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi ƀing ih đah. Brơi ƀing ih hmư̆. Mơ̆ kơ anai ngă lĕ, mơ̆ kơ dŏ lăm dăp ngơ dih. Hrăp. Rŭ pơdơ̆ng mơ̆ gơ̆, phat đŏng mơ̆ gơ̆, lĕ anŭn mă krư̆ mơ̆ gơ̆, čăm biêng mơ̆ gơ̆, đa truh kơ djai, hlơi djai lĕ, ih kơ brơi ih grăp hrơi grăp mông. Yơh ai kơ mă anai sar kla, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mă yui gơ̆ ăn sĕ mơ̆, mă yui gơ̆, lŏn luă gơ̆. Lĕ anŭn hlơi dơ̆ng lĕ, sar nuih gơ̆, ơi vui. Lĕ anŭn rơô plih gơ̆, ƀôn pô. Anŭn mă đuên gơ̆. Pô ƀôn phung gơ̆ mă nao, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, kơ brơi ih grăp hrơi grăp mông. Đa ƀing met wa anai tih anŭn mă wĭt mơ̆ng sang krư̆ anŭn đa ngă jrao gun tư đa hơi. Lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang, arăng kơ thâo abih yơh. Khul arăng kơ, tơpul arăng kơ, mơ̆ng hlâo arăng kơ thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Pô hĭ anai lĕ. Mơ̆ hĭ Yuan yơh, Yuan lĕ mŭt Việt Nam, miền Nam Việt Nam, kơ arăng brơi phim, brơi mì tôm, brơi rơmô, brơi braih. Kơ rơbang ê. Kră ayŏng adơi yơh, kreh ƀôn sang yơh, dlăng ană plơi yơh. Kơ prăk anŭn, prăk anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, jăm hiư̆m ta. Jăm hiư̆m ta mông anŭn anai ngă lĕ. Yuan brơi rơmô, brơi mì tôm, brơi ƀăng ê, ngă brơi sang anai ngă lĕ. Ih pơrai ayŏng adơi ih yơh. Mông ih pơrai ayŏng adơi ih anai ngă. Kơ abih ayŏng adơi hlơi kơ ñu pơrai dơ̆ng. Nao ih yơh. Mơ̆ ƀiă sa čô čan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đa ăn sĕ mơ̆ ayŏng adơi, met wa. Đa truh pơ Thái dơ̆ng mơ̆, kâo čang lĕ pơ Thái dơ̆ng. Đa truh pơ čar tač rơngiao dih. Yơh dih tui ñu lĕ, dih tui, tơma kâo mă, tơbiă kâo lui. Tơdah ih tơma anŭn, ñu tơma mă yơh. Dih tui kơ ƀăng tơlam. Pơ ih tluh anai lĕ, krăp tăm ñu dih tui, ñu plư Yuan ăn sĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai ñu thâo, ñu čang rai tôč laih, ñu thâo hlâo. Hiư̆m lĕ, ñu čang pơrai ih yơh. Pơrai ih mông anai ngă lĕ, ih mơ̆ tŭ, mơ̆ tơlơi dih biă, tơma ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih truh laih pơ dih. Ih nao pơ anăp, ih dŏ pơ anăp yơh. Ih truh laih pơ anai, ih dŏ pơ anai yơh. Ñu anai ngă kơ hiăp ñu lĕ. Tơdah ih wơr bĭt gơnam tam, tơdah sum ao ih đăm wĭt mă ôh. Ih nao hma, ih dŏ hma yơh. Ih nao pơčơ̆, ih dŏ pơčơ̆, pơtlê, pơtlê yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ brơi brơi. Yua anŭn hloh ƀing ih mơ̆ thâo, kâo kơ ƀuh kơ hrăm tui, kơ dŏ tui đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi mơthưr anai, kơ abih bang ayŏng adơi ta. Rơngot yơh. Đa ƀôn pơ anai, đa pơ dih, đa pơ tơi. Đa anŭn truh pơ čar tač rơngiao, đa djik kơ ayŏng adơi đa. Ayŏng adơi kơ thâo ƀuh. Yua tui yơh, kâo wai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čăm mơ̆ kơ ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng krư̆ mơ̆ thâo yơh. Arăng rŭ mơdơ̆ng mơ̆ kơ phat đŏng pơkrah ƀôn mơ̆ kơ thâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Eo ƀôn lan ta mơ̆ dŏ mơ̆. Eo ƀôn lan ƀôn sang ta mơ̆ dŏ ĕp. Rŭ phat đŏng mơdơ̆ng ta anai ngă ñu hơi mơ̆ pơtô brơi. Lĕ soh yơh lĕ anai. Ƀing ih năm tui hŏ, hlơi lĕ anŭn lĕ. Ƀing công an anai pơtring kơ dih ƀing ih thuot hơi, ayŏng adơi ƀôn sang, ih Phong hơi, ih Tuan hơi, dua čô ih Tuan hŏ, ih Sơn, ih Nhă, ih Yuan, ƀing hơi anŭn hŏ, ƀing ih Tương hơi, ih Đương hơi, ih Dung hơi, ih Hanh, ih Trung, ih Tết hơi, ih Vinh hơi. Lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ih čang tĭng anăn sa hrơi, kơ tĭng ƀă ƀĕ ƀă lĕ tah. Ih tlah anai lĕ, lĕ wĭt mơ̆ng sang krư̆ lĕ krao, brơi dŏ krao. Thâo blan. Dua tlâo hơčâo rơ̆ dŏ tŏm, dua tlâo blan, ƀĕ čô tơ̆ng rơ̆ dŏ. Lĕ hai lĕ anai Thang, lĕ Thang lĕ anai Trung, lĕ Trung lĕ anai Tuan. Hă thun ih tlah pă čô ƀing ñu anai krê. Ih nao hma nao tŏm mơ̆. Ih ƀuh yơh. Lĕ anai dŏ tŏm ta yơh lĕ. Abih bang ƀă đa ƀôn sang, đa ană plơi, ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Tơlơi anŭn, arăng lĕ anŭn lu yơh, Yuan dŏ tui, dŏ tŏm ñu, anŭn ih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀu thâo ƀuh ôh, hơdră arăng ngă, arăng čang pơrai ta, arăng čang pơdjai ta. Đơ ƀing mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ mơdah đĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng phat đŏng mơ̆ kơ anai, arăng krư̆ mơ̆ kơ anai, arăng ngă kơ ƀôn sang anai, arăng ngă hmam dih, arăng mă anai. Mơ̆ kơ brơi đĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang, čang kơ arăng djru, čang kơ arăng mơgang, čang kơ arăng tlaih brơi, čang kơ hmâo tơlơi tơm dơ̆, yơh čar ala arăng. Čang hmâo kơnuk kơna, čang kơ hmâo pô pơtô kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ thơ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, grăp hrơi grăp mông. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn, met wa khua mơduôn, ană plơi, tơlơi lĕ ƀu djơ̆, ƀing ih ƀing luôn mơ̆, tơdah tơm tơlơi ƀu djơ̆, ƀing ih lĕ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mơi thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Đa ayŏng adơi ta ƀu hmâo điện thoại, ƀu hmâo dih, ƀing ayŏng adơi ta kah phe lu bĕ, kơ ayŏng adơi ta ƀu thâo. Laih anŭn kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi đa dŏ sang krưm ană, ƀă čar Siam anai, laih ƀu wơ̆t lăn tơpơngư dih. Laih anŭn Ơi Adai dŏ mơgang, wai lăng nanao grăp hrơi mông, pô kâo bơni lu.